Bien le bonsoir à vous, merci de votre fidélité à l'émission Au cœur de l'info. Nous sommes mardi, je vous retrouve en compagnie d'Elodie Doman pour cette édition. Elodie, bonsoir. Bonsoir Jean-Luc, bonsoir à tous. Alor, zordi, depi se matin dayer, nou pe koz lor nou lantenn, lapli pe kontigne tonbe, nou sou enn avi de forte pluie ki pou an viger ziska zedi prosin, e bann abitan di sid ek plizier rezion de Hautes Plaines Wilhems pe retrouv zot dan enn sitiasion extrememan difisil depi se matin, piski gro lapli pe tonbe, ankor enn fwa, mem senario, inondasion, lakaz ranpli, larivier deborde, semin inonde, loto anba delo. Enn sitiasion ki zot finn kone lasemenn dernier e ki pe repete ankor enn fwa, e lastasion meteo de Vacoas pe prevwar ki dan bann lezer pe vini ankor pou gagn ankor boukou lapli. Alor, kouma fer pou kapav, dan le kour term, evit sa bann sitiasion la? Ki solision ena zisteman pou sa bann fami la? Nou pou eseye, o kour sa lemision la, koz lor la, me sirtou get opre de bann lotorite ki pe fer pou ed a amelior lasitiasion, piski nou finn tann boukou bann temwagnaz de bann fami ki dir ki sa fer plis ki 15, 20 an ki zot pe viv mem sitiasion kan lapli tonbe, Elodie. Wi, NEOC finn aktiv so nivo 3 depi zordi gramatin. Lapli pa finn aret tonbe depi lasemenn dernier. Boukou lakaz finn inonde dan le sid ek dan le sud-est de Maurice, mais également sur le plateau central. Nouvelle-France, Forest Side, se bann rezion ki konserne. Ena bann lezot rezion, bien evidaman, ankor. Nou finn egalman trouve ki le plateau central, mo ti pe dir ou, li finn afekte. Lameteo pe dir ki lezot rezion, lest, le nor, egalman kapav gagn bann lapli, ek ou finn tann li lor nou lantenn, Jean-Luc finn dir ou li, bann abitan bien an koler, pe dir ki bann lotorite bizin pran bann mezir ki bizin pou pa regagn bann inondasion parey. Me ena osi laresponsabilite sitwayenn. Donk, kouma venir à bout de ce phénomène? Nou pou fer le tour de la question dans l'émission Au cœur de l'info cet après-midi. E nou bizin dir, Jean-Luc, ena enn reynion ki pe fer avek le Premier ministre en ce moment. Enn reynion ki ena lie en ce moment avec le chef du gouvernement. D'ailleurs, le Parlement finn et azourne en raison de la situation dans le sud, dans les villages du sud notamment. E nou pou atann gagn bann dernie linformasion lor set sitiasion. E ou pou kapav taler osi, si ou pe viv sa sitiasion la, an deziem parti de lemision, telefonn nou lor 208 4999, 208 5999 pou donn nou, donk, linformasion dan zot landrwa. E pou demar sa lemision la, Elodie, donk, nou finn fer enn interview avek le minis Bobby Hurreeram, responsab de la NDU, responsab de Land Drainage Authority et de tout ce qui découle de cette situation ki nou pe koze cet après-midi. E donk, nou finn bizin anrezistre li zis avan lemision, avan ki li rant dan sa reynion la. Nou ekout li. Bobby Hurreeram, bonsoir. Bonsoir Jean-Luc, bonsoir vos auditeurs. Bonsoir. Mersi ou pe reponn nou bann kestion. Alor, set antretien pe anrezistre zis avan lemision parski ou sipoze et an live avek nou, me ou pe al dan enn reynion avek le Premier ministre par rapor a la sitiasion. Alor, dir nou inpe ki levaliasion zot inn fer, zot, apre set demi-zourne, nou kapav dir, kot lapli finn aroz plizier parti di pei e kot plizier abitan de rezion di sid finn ankor enn fwa et inonde. Alor, la, nou finn fer enn konsta de sitiasion atraver le pei. Nou trouve le nor ziska dan sant, Dieu merci, pena okenn problem. Me apartir Curepipe a desann ziska le sid, se la kot nou finn gagn bann pli gro lapli. E la, nou realize, par exanp, a Nouvelle-France, hein, e ron-pwin inn inonde, e kot nou bizin intervansion di SMS, SMF, pardon, e La Flora, hein, Beau Climat, hein, kot lakour di ashram a ete inonde. Nou finn ena semin Grenier, New Mosque Road, kot, erezman, avek intervansion Fire Services, nou pe ponp delo e bann abitan pa pe gagn problem, me kanmem, sitiasion la ti kapav otreman si pa ti ena sa intervansion la. E Mon Bois, Glen Park, Baie du Cap, alor dan tou sa bann rezion la, e finn gagn bann akimilasion delo, e o nivo de la NDU, finn fini pran bann desizion ki bizin pran pou kapav al ed bann abitan, e ena bann kontrakter plas, kot pe esey tir bann debri, parski ou realize avek deza lapli ki finn tonbe lasemenn dernier, later la, li deza mol, avek lot lapli, avek sa bann avers ki ena la, alor ena boukou debri ki pe sorti dan bann montagn pe desann, e li pe dimann enn travay konstan pou ki nou anpes sa bann kour delo la bouse, e lerla, se sa ki inonn enn tipe partou. Me kanmem, ou realize osi, sa volim lapli la, le water table mintnan li high, osi, e later satire, me li inpe normal la ki nou gagn sa kalite inondasion la. E mo panse se sa, le sanzman klimatik, ki demann enn nouvo mindset, enn nouvo fason viv. E nou kont lor ou, Jean-Luc, nou kont lor ou media, pou donn nou enn koudme, pou ki nou kapav kontign pas mesaz a lapopilasion e ki nou kapav sov le bien de nou bann sitwayin e sirtou lavi de nou bann sitwayin. E se sa ki pli inportan pou nou an se moman. Se seki nou pe fer, dimwin depi se matin. E zisteman, Bobby Hurreeram, lameteo pe anons bann flash floods, probab flash flood se swar, avek bann lapli ki pe tonbe. Ki bann dispozision ki finn pran, ou finn koz zis avan de bann dispozision, ki bann dispozision zisteman finn pran pou ed bann abitan? Nou kone kouma ou finn mansionn, donk, New Mosque Road a Chemin Grenier, sa lari la finn inonde depi samdi. E ki bann dispozision finn pran par ou bann ofisie, me egalman bann lezot otorite? Non, me an se moman, tou nou bann PPS, tou nou bann depite, e tou nou bann inzenier o nivo de la NDU, nou bann RDO ki lor terin ki mo salie, pe fer enn travay formidab, pe vey sitiasion de pre. Nou ena Land Drainage Authority avek so bann inzenier sir plas, pe gete, pe tir foto, pe gete. Ou kone, li inportan ki konpran kan delo la pe vini, e ki so konportman, kot li pase. E la, ou realize osi ki ena, malerezman, pandan dezane, pandan 50 dernie bann ane, malerezman, pei la inn kontign, erezman, inn kontign devlope, me malerezman, finn ena parfwa bann konstriksion ki finn fer enn tipe pa dan lenorm. Alor, zordi, avek sanzman klimatik, kot nou pe bizin fer fas a bann nouvo defi, zordi, se, kouma mo ti pe dir Jean-Luc enpe pli to, nou pena enn rezion partikilie ki flood prone zordi. Lil la mem inn vinn flood prone. Ou realize avek sanzman klimatik, kan nou get, par exanp, enn pei kouma Singapour, ki ena, li enn de bann pei ki ena meyer kalite dren, ki enn referans mondial, inn inonde lasemenn dernier. Alor, zordi, nou bann dimoun lor terin, nou pe veye, e sirtou kot nou kapav pran bann mitigation measures, nou bizin konpran, lapopilasion bizin konpran ke le zéro risque n'existe pas. Donk, selon bann dernie sif ki nou ti ena, nou ti ena Nou pe pran bann mezir pou nou atenie le konsekans. Alor, se sa ki nou pe fer, kot nou kapav fini rantre e netwaye, pe deza netwaye, kot nou kapav fer bann swale, kouma nou apel nou, sa osi nou pe fini fer pou ki evantielman permet enn meyer evakiasion delo. Alor, tousala, li deza an kour, e le emergency command, ki chair par mo koleg, le vis-Premie Minis Anwar Husnoo, e pe swiv lasitiasion avek Meteo, SMF de pre, e nou pe gagn bann ransegnman avek bann la osi, kot pe bizin intervansion, e a se moman la, o nivo de bann diferan lotorite, ke se swa la NDU, ke se swa la RDA, ke se swa le LDA, nou pe pran bann mezir. Me Bobby Hurreeram, depi se matin, nou pe tann bann temwagnaz bann dimoun, bann dimoun ki'nn viktim sa semenn la, ki'nn viktim lasemenn dernier, ki'nn viktim pandan 15 an, 15 dernie ane, donk dan mem sitiasion. Ou pe dir mwa, bann ofisie lor terin, se tre bien dale fer le konsta, me bann dimoun la pe rann zot kont ki problem la, ane apre ane, lapli apre lapli, zot enons li, zot aport plint o nivo de lotorite, me zot dir ki zot pa pe trouv enn ameliorasion zordi. Donk, apre enn semenn, dimoun inn koumans netwaye, li regagn lapli zordi, li redir ou koumsa, me lasemenn prosenn osi, si lapli retonbe, li pou parey. Donk, la, forseman, ena de tip de manier atak o problem. Nou ena le solision a kour term ek solision a long term. Ena enn plan direkter ki ti'nn elabore. Petet nou vinn lor la enn ti moman, me dan le kour term, ki zot pe propoz sa bann dimoun la? Kouma fer, zisteman, pou evit ki, ankor enn fwa, zot bann bien, kouma ou ti pe dir, perdi? Ou kone, Jean-Luc, nou deza, nou ena 48 zone, hein, ki konsidere kom high risk. Kot high risk ve dir kot ena danze de mor dom. 75 proze de dren an kour par la NDU dan sa bann rezion la. Nou ena plis ki 289 rezion idantifie avek led imazri topografik an trwa dimansion. Nou ena plis ki enn kinzenn de bann diferan, bann gro proze mo pe koz ou la, hein, Fond du Sac, Cottage, L'Amitié, Piton, Tranquebar, Moka, Mare Tabac, Trwa Boutik, ou ena bann proze an kour. Wi, me Bobby Hurreeram, ou pe sit mwa bann rezion kot la pa pe gagn lapli, me sa bann rezion la ki koni, bann rezion kot abitie gagn lapli, abitie gagn problem. Eski, par exanp, Chemin Grenier, kot nou finn trouv lasitiasion lasemenn dernier, la, zordi, nou trouv enn deferlman de video pou Nouvelle France, kot bann dimoun pe dir pon finn inonde, Chamarel, pon Saint-Denis inpratikab, finn ena osi, donk, boukou kas ki'nn met osi lor, donk, radie de Makonde, la osi inpratikab. Donk, vizibleman, ena enn problem kelkepar. Non, zisteman, pena enn problem kelkepar, e fode pa nou tronp nou la, hein. E Saint-Denis, nou fini donn enn kontra, ena enn nouvo pon ki pe fer. Alor, enn nouvo pon, ou dakor, mwa, Jean-Luc e Elodie, li pran enn sertenn letan pou fer pon la. E pon la, li an kour. Malerezman, nou finn gagn le problem de baklaz. Me baklaz osi, e se enn kestion de tan la, si pa ti ena konfinnman, e kontrakter ti pou deza sir plas, travay ti pou deza koumanse. Ena enn kontra ki'nn fini done a Sotravic, si mo memwar pa fer mwa defo, ki gagn le kontra, ti lowes bidder, e travay la pe fer. Alor, me selman, kouma mo pe dir, sa lalis landrwa ki mo'nn donn ou la, me nou bizin koumans kelkepar. Non, mais il s'agit, Bobby Hurreeram, de trouver. Nou pe regle, e nou ena enn provizion pou inzekte plis ki 4 miliar roupi dan les 3 prochaines années pou atenie bann efe sanzman klimatik. Mais où en sont les travaux dan bann rezion ki konserne la depi enn semenn, donk, par les inondations? Yer nou finn trouv ou koleg, le minis Alan Ganoo, finn et priz a parti a Chemin Grenier. Bann dimoun dir ki depi lontan ou kone sitiasion la kouma ete, pa pe fer nanye. Donk, eski pena okenn travo ki pe fer dan Chemin Grenier? Ena, ou kone, mo konpran soufrans sa bann dimoun la e mo sinpatiz ar zot. Me selman ou realize, kan nou pe koz fer drin, se pa zis ou vini, ou fouye. Fode pa ou tir enn problem lor pwin A, ou transfer li, ou amenn li lor pwin B. Enn problem drin, kan nou regle li, nou bizin pran li lor enn plas e nou ale, nou al zet li dan lamer kot li pa fer lezot dimoun problem. E sa bann travay la, ou bizin bann konsiltan ki vini e fer bann travay e analize, gete kot ou tire, kot ou al zete. Ou'nn ale, mo sir ou finn al dan sa plas Chemin Grenier la. Ou kone, se enn bafon. E delo, ou pa pou kapav pran li lor enn pwin ba, ou amenn li lor enn pwin ot. Alor la, ou bizin bann inzenier inn travay, inn rod bann diferan solision ki kapav ena. Alor, wi, tousala, li an kour. Ena malerezman osi, Jean-Luc, seki nou bizin dir osi zordi, ena bann konstriksion ki'nn fer drwat lor bann drin natirel. Se sa ki zordi inn amenn, ki kontribie a amenn a sa sitiasion ki nou pe trouve la zordi. Sof ki nou lotorite pa pe azir kont bann dimoun ki pe konstrir ilegalman ou alor pa pe respekte lirbanizasion. Nou pe koz souvan de la responsabilité citoyenne, me ki pe fer an se sans? Nou koz sak fwa, kan ena lapli tonbe, nou koz konstriksion ilegal, drin bouse, et cetera. Eski le gouvernman pe azir kont sa bann dimoun la? Ou kone, li fasil vini met gouvernman sir laselet. Se topografi, toultan nou trouv sa. Dir gouvernman azir. Gouvernman pe vinn, inn vinn avek enn master plan. Eski ou realize, Jean-Luc, ou enn zanfan Sainte-Croix, ou konn Morcellement Lavallée, ou finn grandi laba, ou finn deza trouv Morcellement Lavallée nwaye? Kan Morcellement Lavallée nwaye? Se kan an 2008, minisipalite Port-Louis al permet enn konstriksion fer lor enn drin natirel. Zordi, nou gouvernman pe bizin depans 140 milion roupi pou vinn regle sa kalite problem la. Larzan ki nou ti kapav met ayer. Me dan loktrwa bann permi, ena kiksoz ki ne va pa. Me se bann zafer ki pa dat de zordi. Se bann zafer ki dat depi petet lindepandans, pe vini, pe konstrir, pe batir, pei la pe modernize. Zordi, nou finn met, dernie manda, nou gouvernman finn osi vot bann lalwa ki permet a se ki bann minisipalite, bann local council kapav azir, inn donn plis pouvwar pou nou kapav vey tousala. Me an se fezan, ena osi bann konstriksion ki'nn fini fer, ki mintnan nou pe bizin trouv bann solision otour sa. sa bann problem la. Nou pa pou kapav ale kraz lakaz tou dimoun. Alor, ou fek koz le master plan ki an plas, donk ti pe dir ki an septam, li pou fini pare, e nou pou trouv enn solision a tou sa bann problem ki ena la. Donk, vizibleman, la ou pe dir ki tou Lil Moris, zordi, li vinn enn island prone area, finalman. Donk, eski master plan la ankor servi a kiksoz? Non, me sertennman. Alor, deza, nou bizin konprann zafer, Jean-Luc e Elodie, que le zéro risque n'existe pas. Lakoz samem mo donn ou lexanp inpe pli to, ki Singapour, enn pei ki tre devlope, ki enn referans mondial an term de trin, li, li finn inonde. Me seki nou bizin kapav fer, kan ariv sa bann sitiasion la, ki nou kapav mitigate. La, nou pe koz dan atenie lezefe. Se sa ki nou pe koze. Alor, zordi, nou pe trouve, nou, avek bann mwayin ki nou ena, bann mwayin ki le gouvernman inn met a la dispozision de la LDA, li inn kapav fer bann map 3D, kot nou trouv bann drin natirel. Ladan, nou realize ki ena finn bloke, ena finn obstrie, ena ki so pasaz inn la, zordi, nou pou bizin al kapav fer enn lot plan, kot nou kapav tir delo e al ver lamer e nou protez lavi de nou bann sitwayin. Donk, finalman, pou ena bann travo an kour dan tou lepei. Be, kouma mo pe dir ou, dan le trwa prosenn zane, le gouvernman pe prevwar pou inzekte 4 miliar roupi pou nou atenie bann lefe sanzman. Donk, le master plan ki an kour pou et revize finalman? Me ou kone, se enn sitiasion dinamik, sa. Kouma mo pe dir ou, se, zordi avek sanzman klimatik, personn pa kone kouma, ou deza trouv sa sitiasion la arive ver lafin avril, an plin liver, gagn sa kantite lapli la, me pourtan, zordi, nou pe viv li. Kisannla ki ti kapav prevwar sa? Alor, se enn sitiasion dinamik, me nou ena bann ofisie tre konpetan ki pe fer enn travay formidab e avek soutien di gouvernman, mwa, mo sir ki nou pou trouv bann solision ki bizin pou nou kapav, ki nou bann, parey kouma nou finn fer li dan Lenor, kouma nou finn fer li dan Cottage, kouma nou fer li dan Lamitie, dan Piton, kouma la nou pe fer, inn investi dan Kanal Angle ki ti enn long proze, zordi travay la pe fer. Alor, ena boukou bann dimoun ki finn... Ena bann travay pe fer koumsa, nou ti a bien kontan kapav fer tou travay partou an mem tan, regle tou enn sel kou, me malerezman, imennman, se pa posib. Alor, boukou bann dimoun ki finn intervenir depi se matin lor nou radio pe evok enn sitiasion kot drin obstrie d'une part, ek larivier osi obstrie, pa netwaye. Alor, laresponsabilite, kan al ver District Council, zot dir ou, zot pena le mwayin de le fer, e ke sa sitiasion la antrenn seki nou trouve finalman kan bann larivier obstrie e tou delo la devers, donk, parfwa dan lakour dimoun. Donk, kouma kapav, donk, regle sa problem la dan le kour term, Bobby Hurreeram? Non, mwa, mo panse ki nou deza, ou kone, e avek le Land Drainage Authority, nou finn deza lane dernier, nou ti finn fer li an desam, kot, sou lezid de Land Drainage Authority, zwenn tou bann local government, le council, zwenn bann minisipalite, avek la NDU, ti fer enn plan dansam, e zisteman, avek RDA, kot nou ale, nou veye a seki pe netwaye, e mo panse ki lane dernier, ti fer enn tre bon travay, e se enn exersis ki nou pou repete. E dayer, wi, ou ena rezon, me nou pou bizin kapav, sirtou bien, bien, bien souvan, nou pe met enn sistem an plas mintnan pou nou, ki nou pou monitor nou bann drin e nou bann larivier, koumsa lerla, a tou moman, e bann larivier res prop, bann drin osi res prop, e sirtou la, kouma mo pe dir, an se moman mem la, ou ena, kan sa gro lapli la pe tonbe, li pe sarye boukou debri, li pe amene, e la, nou ena bann dimoun sir plas ki pe veye e ki pe kontign debloke pou ki bann delo pa refoul dan lezabitasion. Alor, ena enn sitiasion ki nou note osi, kan nou get bann drin ki pe fer, bann kanal, sirtou dan bann landrwa, zot pa enorm, hein. Donk, avek tip de pli ki nou pe gagne zordi, dan 1 er tan, sa kantite volim lapli ki tonbe la, rapidman, li deborde, mem larivier osi. Kan nou get dan Port Louis, Kanal Angle, par exanp, kan nou get kot lopital, grander ki ti pe fer bann kanal dan lepase avek a lepok britanik. Eski zordi nou pa bizin redefinir lamanier donk ki nou fer bann drin, bann kanal, parski avek sa kantite lapli ki tonbe dan enn rien tan la, eski sa pa sa osi enn lot gro problem ki pe fer gagn bann inondasion partou? E enn de bann rezon, Jean-Luc, ki zordi LDA siez osi dan le Morcellement Board e sistematikman pe met so veto kot pa gagn drwa konstrir e pe vey kalite bann drin. Hein, ou ena rezon pou dir ki parfwa dan sertenn plas, bann drin la inpe piti, me ou osi savoir ki nou ena enn problem despas osi, hein, li parfwa kan ou realiz ou, parfwa ena sertenn plas, mem road reserve nepli existe. Alor, pe bizin travay dan bann kondision relativman difisil, me dan bann plas kot mintnan pe al fer enn morselman, mintnan pe al fer enn devlopman, wi, la wi, la nou ena le lwazir vini e dir, non, nou bizin bann drin boukou pli gran, nou bizin, parski nou kone, zordi avek bann mwayin modern ki nou ena, ki nou kone komie delo kapav pou pas ladan, alor nou pe fer bann propozision dan sa direksion la. Nou pou rapel, Bobby Hurreeram, ki se prinsipalman bann landrwa dan le nor, Fond du Sac, Cottage, ki ti pe bien gagn plis bann inondasion se dernie zane. La LDA finn fer enn rapor konsernan le sid. Mintnan, ke di se rapor? Eski ou finn gagn li an me deza? Bon, ou kone, enn rapor konsernan le sid, wi, nou finn fer enn rapor dan seki finn pase. E seki finn pase dan le sid, mo krwar nou tou realize, se te enn flash flood, 400 milimet lapli, se du jamais vu. Hein, maximum lapli ki sa dan sa rezion la finn gagne, se te 265 milimet an 1975. Si zis pou nou fer enn proporsion, pou nou realiz enn kou, nou kapav vizialize, 30 mars, kan ena mordom dan Port-Louis an 30 mars 2013, ti gagn zis 135 milimet lapli. Alor la, se te 400 milimet lapli an 6 er tan. Alor, ki groser drin ou ti kapav fer pou pran sa delo la? E se te premie fwa dan listwar ki nou gagn zafer koumsa. Alor, me sertennman mintnan, ena bann mezir, e kouma Jean-Luc pe dir, a kour term, ena bann mezir a long, mwayin e a long term ki nou fini prekonize, e la, moman ou pe koz ar mwa, bann short term measures la pe et inplimante, e apartir de la, nou pou bizin fer seki nou apel enn cut-off drain, vedir, parski se enn landrwa ki anklave ant montagn ek lamer, e la ou osi gagn enn problem ki an mem tan, kan ti ena 400 milimet lapli pe tonbe, nivo lamer osi inn ogmante, alor landrwa la, li vinn, delo la nepli kone kot pou ale sa kou la, hein, parski nivo lamer la mem inn ogmante. Alor la, ena bann travo ki pou bizin fer, nou pou bizin reos le semin kotier, nou pou bizin fer enn cut-off drain, e along de la montagn, pou ki evantielman nou kapav protez sa bann abitasion ki ladan. Alor, nou ena osi enn lot preokipasion, donk, an se moman, se la kestion de la kreasion de bann morselman. Taler la ou ti pe dir li, RDA siez bann Morcellement Board. Eski pou kontigne donn bann permi, donk, de konstriksion de morselman, alor ki dan bann rezion inn konpletman satire avek le nonb de mezon ki ena, bann drin nepli kapav soutenir sa kantite, donk, itilizasion la? Me deza, se enn de bann kriter mintnan, pou kan pe donn bann permi de morselman, enn de bann rezon ki fer LDA trouv li dan sa board la, se zisteman pou get a seki le drainage system e bien fe e respekte, e sirtou vey a seki kapasite de sa bann drin la. Parski parfwa ou kapav pe fer enn morselman, ou met enn drin ladan. Apre sa, ou pran li, ou al konekte li ek enn drin ki pena kapasite pran li. Alor, lerla, se zisteman, se sa le rol du LDA pou li get tousala, e holistic approach, kouma nou dir. Alor, enn dernie mo, petet, enn plan dirbanizasion, a kan enn plan reel pou lansam di pei, parski dan tou bann rezion, on konstri ninport kouma, ena tou kalite konstriksion ki fer, ena lotel pe monte isi e la, e ki fer ki zordi, Moris nepli kapav soutenir otan de lo de pli kan lapli la tonbe. Eski ou pa panse ki inn ariv ler ki ena kanmem enn deba nasional lor enn vre plan dirbanizasion pou evit avek le sanzman klimatik ki nou gagn parey problem, parski on est qu'au début, au final. Non, deza, mo koleg Ravi Ramano pe fer enn tre gro travay, hein. E sertennman, ena enn refleksion a fer dan sa direksion la. E kalite nou konstriksion zordi nepli kapav parey kouma nou ti fer 50 an de sela. Nou nepli kapav konstrir mem nivo ke semin. Nou nepli kapav konstrir ninport ou. Nou bizin kone kot bann drin natirel pase. Nou bizin kapav kone osi lor ki degre de slope nou pe konstrir. Wi, ena tousala a revwar. E mo panse ki zordi, avek sa, evantielman, avek le Drain Master Plan, li pou enn indikasion kler deza pou dir nou kot nou kapav konstrir, kot nou pa kapav konstrir, e kot nou kapav konstrir, me avek sertenn kondision bien, bien presi. Alor, mo osi profit ou lantenn, Jean-Luc, pou demann a lapopilasion de pran boukou prekosion, parski la, aparaman, se ki par bann seki meteo inn prevwar ki nou kapav ena ankor gro lapli ki pe vini e ki pou dir kelke zour ankor. Alor, nou dimann bann abitan de Lil Moris, swa pridan e sirtou vey bien a seki otour de zot pena bann debordman, tousala, e si ena ninport kwa ki se swa, de kontakte lezotorite imediatman. Mersi, Bobby Hurreeram. Nou res an kontak avek ou, bien evidaman. Mersi, Ludy. Mersi. Apre lareinion, donk, pou kone ki bann desizion ki'nn pran, le Premie Minis finn rankontre so bann minis konserne par lasitiasion, donk avek lasitiasion ki nou kone depi se matin avek lavi de forte pli ki an viger. E Bobby Hurreeram finn dir li a linstan lareinion ki ena lie e donk nou aprann ki depi kelke minit, enn avi de pli toransiel finn emet par lastasion meteo de Vacoas. Donk, enn avi de pli toransiel, parski dan plizier rezion, an kelke zer, finn gagn plis ki 100 milimet lapli. Nou pou revinn lor la dan kelke zinstan. Petet, Elodie, ou ena bann sif ki tonbe? Wi, bann dernie sif. Donk, a Mare aux Vacoas, 121 milimet lapli. Dan Mon Bois, 139.4 milimet lapli. Ena osi, donk, 87,4 milimet lapli ki'nn anrezistre dan Rose Belle ek 55,8 milimet lapli dan Le Morne, me egalman dan Rivière Noire, 55 milimet lapli, Plaisance egalman, 54,6 milimet lapli. Nou pou fer le mark le topaz toutswit, le top horaire, e nou pou retrouv lastasion meteo de Vacoas pou donn nou plis detay. Donk, nou rapel ou li, si ou fek pran lantenn, enn avertisman de pli toransiel, donk, finn fek met an viger lor Moris par lastasion meteo de Vacoas. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Best wishes from Waz on the occasion of Ramadan. Dekouver nouvo Meal Spread avek so wit vitaminn esansiel, enn anbalaz biodegradab ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil, anplis mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo Meal Spread, mil fwa. Cœur de l'info, la suite. Ou pe swiv Au cœur de l'info, dernie informasion an dat lor seki nou pe koze, lezinondasion. Moris sou le kou d'enn avertisman de pli toransiel depi 16h30 set apremidi. Lastasion meteo de Vacoas finn emet sa lavi de pli toransiel la, kont teni de lasitiasion e kantite lapli ki pe gagne avek, donk, plis de 100 milimet de pli dan plizier rezion di pei. Nou finn dir ou li, zis a tit dexanp, nou kapav donn ou, donk, a Mare aux Vacoas finn gagn 121 milimet de pli, Mon Bois 139 milimet de pli, Rose Belle 87,4 milimet de pli, diran se de dernie 12 er, e bann pliviometri pe pou kontigne ogmante e lasitiasion, zisteman, nou pou al direksion lastasion meteo de Vacoas, Elodie, retrouv Ritesh Raghunandan, wi, le previzionis. Bonswar. Alo, bonswar. Bonswar. Mersi ou pe rezwenn nou dan sa lemision spesial la. Alor, dir nou, nou pe trouv lasitiasion depi se dernie er, le dernie 12 er pe montre ki Mon Bois, Mare aux Vacoas, se bann rezion kot ki finn anrezistre la pli gros pliviometri, nou kapav dir, e lavi de pli toransiel finn et emi depi 16h30. Wi, efektivman, linformasion a retenir, se nou pas enn lavi de pli toransiel a Moris a 4h30. Savedir nou ena bann niaz aktif, asosie a enn zone instabilite ki inflians letan. E seki nou remarke, bann lapli la pe kontigne abat sir lil. E se sirtou bann parti sid, Plato Santral ki pe gagn pli boukou lapli. E se sa bann rezion la mem ki nou trouve gagn pli boukou bann gro sif, sirtou lematin. E si nou pe atann ki sa bann lapli la pou kontigne, e bann sif la osi pe koumans apros kriter pli toransiel. E kouma a tit dexanp, nou pe dir Mare aux Vacoas inn fini gagn 121 milimet, Mon Bois inn gagn anviron 140 milimet. Sa bann rezion sid-es la mem, inn gagn boukou lapli. Alor, zisteman, nou ti pe dir, pli boner lastasion meteo ti pe dir ki an kelke zer, pou ena donk de gros zavers e bann risk akimilasion delo ankor plis konsekan. Eski sa bann lapli la finn fini arive? Wi, efektivman, si nou get sitiasion, lematin mem, nou ti fini gagn bann akimilasion dan plizier rezion dan lesid ek sid-es. E mintnan, kouma mo pe mansione, si lapli la pe kontigne, be sa bann rezion ki fini inonde la, li kapav gagn pli boukou dega an term de pli. Se enn de bann rezon ki fer nou fini pas a lavi de pli toransiel, parski nou pe atann ki lapli la pou ogmante dan bann zer ki pe vini. E konsernan leres de Moris? Li pou inpe zeneralize, me bann rezion ki fini gagn bann gro lapli lematin, pou sa bann rezion la, li pou inpe plis dega parski finn deza fini gagn akimilasion. Me bann plizier rezion, kouma nou kapav dir les, lenor, dan lematin, pa'nn gagn boukou de pli. Get enn lexanp, nou kapav dir dan lwes mem, Beau Songes inn gagn ke 25 milimet, se sirtou leswar ki nou trouve ki sa bann sif la kapav ogmante. Alor, inpe pli to, nou ti pe gagn bann ka o nivo de Nouvelle-France, Midlands. Eski le Plaines Wilhems osi pe konserne par se gro zavers? Efektivman, anfet, rezion Plaines Wilhems, kouma nou mansione, rezion Nouvelle-France, se sa bann rezion inn deza fini gagn boukou de pli. Later inn fini bien satire, e sa bann runoff la, li pe akimile dan plizier rezion. Donk, move tan seswar e demin egalman? Wi, sa letan la, li pou persiste demin osi. Ant, nou kapav trouv bann lapli la tanporerman, li pou diminie an intansite, me selman ler bann niaz la pe traverse, sirtou dan bann parti, nou kapav dir es, sid, Plato Santral, se bann rezion la mem ki koumans gagn pli gro lapli o debi, la, li pou vinn inpe pli zeneralize. Se plis dan lanwit ou la, leswar, ki nou kapav atann sa bann gro lapli la, dan bann lezot rezion egalman e dan lesid? Li pou diran lanwit. Nou kapav dir dan bann zer ki pe swiv, bann niaz, premie niaz la pou koumans tous nou, e lerla, leswar e demin matin, se bann lapli la ki pou koumans tous nou. Alor, sa bann niaz la, li pe diriz li ver ki direksion? Li pe al ver lenor, kan li pe sorti? Ofet, sa bann niaz la dan bas kous, li pe bouz, li pe sorti depi sekter les, li pe vini. Mintnan, dan bann kous dan o nivo, nou ena divers sistem ki pe anplifie li. Mintnan, kouma li pe tous lakot Moris, nou trouve ki bann niaz la, an mer, zot ena anviron, nou kapav dir enn aproksimatif dan nou radar, li 20 a 30 milimet. Me ler li pe apros lil, sa mem niaz la pe anplifie, pe donn nou pre 60 milimet de pli an 1 er tan. Savedir tou sa bann niaz ki pe vini la, li pe anplifie dan nou rezion mem, e se sa ki pe donn sa bann gro lapli la. Dakor. Mersi boukou, Ritesh Ragoonaden, pou se presizion. Nou pou gagn lokazion, sertennman, dan lezer ki vinn, gagn bann lezot pwin avek lastasion meteo de Vacoas, pou kapav fer le pwin lor lasitiasion, ki paret tre inkietan, hein. Donk, kan ou pe dir li, 60 milimet de pli an 1 er tan, e dan plizier rezion de lil, alor ki nou kone lasitiasion de sa bann vilaz di sid, sid-es la, ki deza satire depi se matin e sirtou le wikenn dernie osi. E la, Elodie, donk nou pe bizin boulvers inpe le forma de lemision parski laktialite obliz avek lakestion de lapli toransiel, lavi ki finn emet, e nou pou retrouv l'ASP Ashok Matar toutswit lor larout pou donn nou de presizion par rapor a lasitiasion. Nou kone se ler de sorti de biro e kouma sa pe pase. Ashok Matar, bonswar. Oui, bonsoir, bonsoir à toutes et à tous. Alor, dir nou inpe, eski ou ena enn lalis de bann ri ki pa pe kapav et, donk, pratikab la an se moman? Donc, écoutez, kouma nou ti dir depi se matin, normalement, il y a le pont Saint-Denis qui est fermé pour des raisons de sécurité. Il y a aussi, pardon, Macondé aussi, une partie de Macondé ki enn vwa selman pe roule. Dans le sud de Batraz aussi, ena enn sel vwa pe roule akoz enn ti glisman de terin. Me la, mintnan, il y a 1 er tan de cela, kot nou bizin ferm enn tronson de rout, c'est-à-dire la route qui relie la Marie la Brasserie en direction de Grand Bassin. Donc, cette route, normalement, nou ferm li à partir de la croisée la Marie la Brasserie jusqu'à l'entrée au niveau de Pétrin. Ça veut dire, véhicule pa pou kapav kit la région de Pétrin pou vinn an direction de Mare aux Vacoas, parski li ferm, nou ferm li. E idem, bann véhicule ki pe kit la région de la Marie la Brasserie pou al an direction de Grand Bassin. Zot pa pou kapav, parski nou ferm li touzour à la croisée. Donk, lafermtir ti iminan parski nou remarke, nou ti pe kontrol li o debi, nou ti pe eseye, me nou remarke ki le nivo dlo pe kontign ogmante laba, sirtou pre kot, kot nou apel enn plas kot ena Bird Reservoir, la région kot Ragaboudou. La, kanmem, le nivo dlo finn monte konsiderableman e li reprezant enn danze potansiel, sirtou pou bann veikil pou pas ladan. Bon, sa, se semin la finn ferme. E sinon, dot par, mo'nn pas inpe dan le sid, sid-es, parski la, nou fer le sid, laba si nou koumans gagn inpe lapli, nou ena bann poz de brouyar. E nou ti pou konsey bann otomobilis kanmem, avek lapros de lanwit koumsa, si zot pena pou sorti, si pa zot bizin sorti kanmem, pou de rezon vreman li inportan, la kanmem zot bizin pran boukou, boukou plis de prekosion. Ekout laradio e swiv la meteo, swiv laradio, parski si zame pou ena dot fermtir de rout, evidaman, nou pou vinn de lavan pou vinn dir zot ki larout finn ferme ankor. E o nivo de la sirkilasion kanmem, mo kapav dir ou la, kelke leze ralantisman o nivo de ronpwin Pon Fer, sirtou an kitan lakapital e lenor an direksion de Terre Rouge, nou ena gagn kelke ralantisman, me selman la sirkilasion pe roul lantman, me kontinielman. Donk, di kote de la Brasserie, Pétrin ferme, ena enn deviasion ki'nn met an plas? La deviasion ve dir, sa ve dir bann veikil ki abitie pas par lakrwaze La Marie, la Brasserie, pou al an direksion de Grand Bassin, zot pa pou kapav fer li, zot bizin pas par Curepipe, zot ale. Nou fini fer, nou met metal barrier. Idem bann veikil ki abitie kit larezion de Chamonix, Semin Grenier, pou pase an direksion Mare aux Vacoas, pou al sorti Vacoas, zot pa pou kapav, zot bizin fer pas par Bois Chéri, pas par Grand Bassin, zot ale. Alor, si ou pe swiv nou lor Facebook Live, nou pe trouv bann video ki pe defile, donk bann delo ki pe desann la Chocolat, extreman inpresionan. Taler ki bann dimoun pe terminn travay. Donk la, eski nou kapav dir ki lerout prinsipal, donk lotorout, eski ankor pratikab o nivo de Nouvelle-France? Nou kone boner ti ena boukou problem. Donk, ariv Nouvelle-France e osi an direksion, donk de Mahebourg, Midlands, e egalman nou konpran ki ena enn sitiasion ki pa evidan. Sof bann semin ki mo'nn dir ou, partou pe roule, lotorout pe roule, mem o nivo de Nouvelle-France, ke nou ti kone ti gagn gro sousi dan le kouran de la zourne o ronpwin de Nouvelle-France. Me la, mintnan, le nivo delo finn bese drastikman, li pe roule, me kanmem, touzour, nou pou demann bann otomobilis fer boukou, boukou de pridans, parski, bon, kapav pena boukou delo, me larout li touzour glisant e nou kone touzour inpe delo, sirtou o nivo de bann ronpwin e bann plas abitiel. Mersi Ashok Matar pou se presizion. Nou pou retrouv ou inpe pli tar avan lafin de set emision pou enn lot pwin lor la sitiasion. Donk, nou rapel li, Jean-Luc, Pon Saint-Denis ki ferme, Makonde enn sel vwa ki ouver, la Brasserie e donk larout de la Brasserie a Pétrin ki ferme. Donk, nou retrouv toutswit apre la poz pib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Restez chez vous. Nous vous livrons sur le seuil de votre porte en toute sécurité. Commandez en ligne sur www.store.quality.mu. Bon shopping! Quality Beverages wishes you Ramadan Mubarak. Vous pensez déjà à un succulent briani pour la fête Eid ul-Fitr ? Aux pâtisseries turques Orange Blossom, nous vous recommandons de placer vos commandes le plus tôt possible. Contactez-nous par WhatsApp au 5 818 6002 pour vos commandes de briani et kabsa et 5 794 39 73 pour les pâtisseries turques. Adali, rue Labourdonnais, Port-Louis. Découvrez un nouveau meal spread avec ses huit vitamines essentielles, un emballage biodégradable ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil. Anplis, mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo meal spread, mil fwa. Vadilal ki taraf se, poore dil ki gehraiyon se, Ramzan Kareem Mubarak. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Inondasion, ébouleman, drin bouche, quelle solution à court terme ? C'était le thème de nou emision cet après-midi ki inn boulverse osi par bann dernie eleman. Si ou pe pran lantenn, mo rapel ou ki ena enn avi de pli toransiel ki an viger lor Moris, donk depi 16h30, ki emet par stasion meteo de Vacoas e plizier rezion e plizier pon, notaman pon Saint-Denis ki trouv a Chamarel, semin La Brasserie ziska Pétrin, ena bann deviasion ki finn met an plas, larout inpratikab. Donk, pa kapav, donk, kit rezion de Pétrin. Fer atansion si ou dan le paraz ou sirtou si ou bizin rann ou dan sa direksion la. Alor, zis pou revinn lor interview toutaler ki nou finn fer avek Bobby Hurreeram, ki pe dir ki ena enn sirveyans de bann drin, bann larivier ki pou fer, li finn koz master plan pou land drainage, ki pou bizin et, donk, update, pou bizin reget lasitiasion pou li, Moris, se nepli ena bann rezion ki kapav gagn bann inondasion, se tou lepei an antie ki kapav et viktim. Li pe dir ki le risk zero pa existe zordi avek lasitiasion ki devan nou. E li pe enimer bann landrwa kot bann proze finn fer. Malerezman, dan sa bann rezion la, li pe dir ki bizin atann, alor ki nou kone Chemin Grenier, bann dimoun yer ti bien ankoler avek le minis Alan Ganoo, alor ki ti ena enn site visit osi dan larezion. Finn ena egalman zordi Camp Bombay, kot nou trouv lasitiasion, bann dimoun dir ki depi plis ki 15 an sa sitiasion la, donk kot inn arive bann travo, li dir pa kapav fer tou enn sel kou, pou bizin atann ankor inpe, Elodie. Wi, donk, li dir ki nou nepli kapav dir, Jean-Luc, ki ena 289 zone inondab zordi, me nou pe koz de tou lepei. Ainsi, pou ena bann travo ki pou antreprann, ena plizier milion de roupi ki pou inzekte e ke la, konsernan bann nouvo desizion ki finn pran avek lanons de la meteo, Bobby Hurreeram pe dir ki so bann ofisie, me egalman bann lezot otorite sur le terrain pou vinn an ed a bann abitan. Li finn rapel osi ki ena bann travo ki ankour o Batlaz, donk, e egalman a Makonde, kot bann kontra finn fini aloue pou lakonstriksion de bann pon, Jean-Luc. Donk, Bobby Hurreeram pe osi evok lasitiasion, donk, de plizier rezion kot ena bann dimoun finn konstrir lor bann drin natirel, ki sa provok enn sitiasion ki fer ki pa kapav, donk, eliminn lo de pli, bann kanal ki bouse, e li pe dir osi ki zot konsian de lasitiasion par rapor a bann dimansion de bann drin ki fer e ki bizin revwar, donk, latay de sa bann drin la e sirtou kapav fer bann nouvo morselman. Li dir ki Morcellement Board exize ki latay de bann drin, donk, ogmante pou kapav ramas otan de pli, sirtou dan sitiasion ki nou pe kone avek lapli, gro lapli ki tonbe an enn rien de tan e bizin kapav prevwar tousala. Lakestion osi de bann permi pou kree bann morselman ki done regilierman e sa osi provok de tel sitiasion. Se seki boukou bann dimoun finn dir nou, sirtou bann permi EIA parfwa ki pa et respekte, ki pa mem et exize. Sa osi enn gro problem, donk, kan nou trouv lasitiasion ki nou pe kone an se moman. Alor, nou pou al an direksion de larezi. Zay Alam ki enn irbanis ki avek nou. Zay Alam, bonswar. Bonswar, Jean-Luc. Alor, mersi ou pe rezwenn nou dan sa lemision la. Donk, nou ti koz avek Bobby Hurreeram lakestion de lirbanizasion, o konbien inportan kan nou trouv seki pe pase avek le sanzman klimatik e tou le pei di mond zordi pe akord enn inportans kapital a lirbanizasion, manier ki konstrir, kot sa nou konstrir pou evit bann parey sitiasion. Ou, antan ki irbanis, ki ou premie konsta kan ou get sa bann zimaz ki pe deferle depi se matin? Bon, Jean-Luc, sa fer mal o ker, dayer, pou trouv sa bann landrwa pe inonde a se pwin. Me zis avan ke nou ekout le minis, e la mo dakor avek li, se vremem le sanzman klimatik, enn gran defi ki nou pou gagne. E le problem dedan, se pa zis, ou kone, se pa enn problem ki nou ti pe gagne avan, e la nou pe trouv, nou pe gagn, dizon, bann problem a bann devlopman ki'nn fer de 50 an de sela, ou mem plis dan plizier ka. Donk la, nou pe bizin fer enn balancing act, dizon, ant bann ansien devlopman ki arive ek bann nouvo devlopman. Mo trouv boukou oditer pe koz bann problem EIA, dayer pe dir, e bann problem de nouvo permi. Me mintnan osi, nou bizin poz nou lakestion, bann nouvo permi, bann nouvo EIA, sa fer konbien poursan of the built environment de bann lavil, de bann morselman? Se infim. Donk, le problem, nou vreman bizin get lor le bati existan osi, an priorite, ki nou bizin fer. Ena bann plas ki'nn fini gagn bann morselman ki'nn fini kree pandan plizier deseni de sela. Donk, kouma mintnan retrofit zot, fer bann drin apropriye, bann drin ki vreman ena bann size korek. E an segon parti, kouma kapav konekte sa bann nouvo devlopman la avek bann existan. Bon, sela, se enn challenge ki vreman, vreman gran. Ben, alor, ena osi tout lakestion de lakonstriksion sovaz. Bann dimoun konstrir bann drin natirel, e donk, parfwa pa kone mem si ena enn bann drenn natirel la. Donk, taler la, le minis pe dir ki ena enn etid topografik pe fer pou kone kot bann drenn natirel ete, me eski sa li pa sipoze et aksesib, e sirtou kan bann kolektivite lokal akord bann permi de konstriksion, e bizin exize ki sa bann landrwa la respekte? Kouma otan de personn, bann morselman parfwa finn fer lor bann ter marekazez, e ki zordi nou retrouv nou devan sitiasion ki nou pe kone? Yes, se enn tre, tre bon kestion. Nou pe dir lor de kote, Jean-Luc. Enn kote lor konstriksion ilegal e inapropriye. Nou ena boukou guidelines a Moris ki dir ke kot nou kapav aranze, kot nou pa kapav aranze. Lor enn kote, kan nou pe submit enn plan, dizon, municipality, district council, bann la pou fini evalie si nou kapav, nou gagn drwa aranze dan sa fason la ou pa. Mintnan, nou trouve, nou osi bizin realis, ena boukou dimoun ki fer li dan lot fason, ki go beyond bann merits of the guidelines. Sa se one. Donk la, nou kapav dir ke ena dimoun an fot. Me an lot kote, nou osi bizin realize ke what guides, ki gid nou bann devlopman o pei. Se nou bann planning policy guideline, nou bann politik irbenn an limem. Lor la, kanmem, petet nou bizin remersie le minis Ramano e Obeegadoo ki lane dernie e lane davan, zot inn fer enn forum de lanvironnman, asiz de lanvironnman e forum du housing, ki ti ase interesan e dayer ki bann la inn not plizier rekomandasion lor policy change. Mo donn zis rapidman plizier exanp, Jean-Luc. Nou pe koz, par exanp, le National Development Strategy, ki enn dokiman ki extrememan vie, ki mintnan la, zot pe revwar. Me osi, nou bizin pa aret zis la, ena plizier lezot dokiman. Par exanp, le Planning Policy Guideline, Jean-Luc, se enn dokiman ki date petet plis ki 20 an. Donk, imazine, nou pe koz sanzman klimatik, ki nou pe trouv bann dram ki nou pa ti gagne avan, bann solision extrem, me ki nou pe touzour gid nou bann devlopman dan enn bann dokiman ki, dizon, depase. Exakteman, ki depase. Donk, nou bizin petet retabli konversasion, mo panse, lor de flan. Se le size de linondasion, nou bizin fran, se enn shared responsibility. Nou pa kapav dir se enn gouvernman, e dayer, enn gouvernman tel dat a tel dat. Parski se enn problem ki nou pe vini, nou pe ramase, nou pe ale, depi ki nou koumans devlopman Lil Moris. E de lot kote, nou ena enn problem osi ki nou bizin kapav edik lapopilasion kouma pou build better, pa zet salte, kot pa bizin pou bous bann dren, et cetera. E osi kouma kapav retabli enn polisi e osi lapopilasion, ou dizon, ver enn devlopman ki koezif. Kan nou pe koz sa bann politik la, Zaheer Allam, ena bien evidaman bann aks prioriter ek bann solision a kour term ki nou bizin pran. Selon ou, ki sa bann solision a kour term ki nou bizin pran la? Parski se vre ki depi enn sertin tan, nou ti pe trouv bann lezot rezion ki ti pe inonde, nou konn le nor, le Fond du Sac, Cottage, e la se le sid, se le plato santral, se bann rezion ki avan pa ti pe konn inondasion. Donk, si nou bizin plans nou lor sa bann aspe la, ki bann aks prioriter ki nou bizin atake? Wi, se enn kestion ki extrememan difisil pou reponn, just to be honest, hein. Parski kan nou koz lavil, se pa enn zafer ki nou pe aranze dan enn semenn, de semenn, enn mwa. Enn lavil, li kapav pran plizier deseni pou aranze. Anefe. Se mem pou kestion d'infrastriktir. Infrastriktir, li kapav pran plizier lane avan ki nou reysi met li an plas. Donk, si ou dir toutswit la, demin pou apre demin, pou lemwa prosin, kouma nou kapav rezolv, be, nou pa kapav rezolv, parski linfrastriktir fizik, li pran extrememan boukou letan. Par kont, sa ki nou kapav fer, e ki mo panse ki lafwa dernie, dayer, nou ti lor emision, nou ti pe koz sa, le gouvernman ti pe get enn Land Drainage Master Plan, ki dayer nou pe atann, nou gete kouma sa kapav ede. Le minis fek koz lor la, donk nou pe dir li, li irzan azordi re-update li, parski lasitiasion ki devan nou, donk sa fer enn moman ki nou pe koz sa master plan la e ki lasitiasion finn totalman sanze zordi. Yes, e se enn sitiasion dinamik, dayer, parski nou deza kone, ena plizier letid ki'nn fer, nou follow letid ki pou dir kot lapli, et cetera. Me se vre mintnan ke avek sanzman klimatik, nou done pe sanze. Donk, nou bizin resanz nou master plan, rekalibre kouma apropriye. Sa, enn. Pa zis rekalibre pou kone kot lapli pe tonbe, ki intansite, me osi servi de sa master plan la, e servi de sa bann done la pou rekalibre nou bann policy guideline ki li gid nou bann devlopman. Mo panse la, kan nou get li dan enn fason, dan lekosistem an limem, la, li vreman interesan pou trouve kouma, dizon, bann done la pe alternatively pe ariv dan enn devlopman ki, dizon, edike par bann dernie data. Ena osi laresponsabilite sitwayenn, Zaheer Allam, nou koz souvan de sa, me le konsta, li res inkietan. Yes, nou'nn koz, biensir, bann dren bouse ki, yes, nou ena boukou debri ki, dizon, lapli, delo trenn sa bann debri la, bous sa bann dren la, sa enn kote, me osi nou bizin realiz konbien salte nou trouve kan nou pe get sa bann foto la, konbien boutey plastik, ena frizider, masinn lave, et cetera, ki nou pa kone ki pe fer laba. Me, wi, nou bizin, se vre, nou bizin edik dimoun pou enn kote waste, me osi petet deziem, kouma nou kapav build, kouma nou kapav konstrir better, dan enn pli bon fason. Elodie, ou'nn poz enn kestion ki interesan. Si, dizon, nou poz kestion la diferaman. Si nou kone nou dan enn zone mintnan inonde, ki sak kote lane nou pe face bann inondasion, la, petet nou bizin osi poz nou lakestion ki nou kapav konstrir better, pou nou kapav retrofit nou bann konstriksion pou nou kapav sustain petet enn risk fitir dan prosin lane, prosin 2 an, et cetera, ki nou kapav fer. E petet se bann kestion osi ki la, se bann popilasion ki bizin planse. Si zot kone zot dan enn zone a risk, kouma zot kapav petet build better? Petet eski lakestion nou aranz pli o, lor piloti, et cetera, sa, mo panse, bann kestion ki nou bizin planse. Me osi, nou bizin osi kone ke se pa enn solision ki pou kapav amenn a sa, se enn lansam de solision. Alor, nou konn larealite morisienn, hein. Nou pou mont enn lakaz, nou konn enn dimoun dan landrwa ki enn mason, nou get li pou konstrir nou lakaz. Nou konn enn fami ki fer, donk mason, li vinn donn nou enn koudme pou mont nou lakaz. Donk, zordi, avek seki nou pe kone kom sitiasion, nou bizin petet depas sa kad la. Eski bizin petet reget lalezislasion pou lakonstriksion de mezon, avek bann dimoun petet plis ena lekapasite konprann, donk, lakonstriksion e kouma nou konstrir? Nou pe trouv bann video ki, kan delo pe desann, ena bann mars, bann mars pe fini kouver, e lamanier de konstrir osi dwa sanze. Petet enn laspe ki nou kapav rezoud sa problem la, Jean-Luc, se direk nou get bann policy guidelines, bann politik de devlopman, de konstriksion. Nou ena de dokiman ki ase interesan. Bon, nou ena le National Development Strategy, ki li get le devlopman, dizon, dan lansam di pei. Apre, nou ena bann Planning Policy Guideline, get bann detay, e le Building Planning, e le BLUP, le Building Land Use Planning, ki get bann teknik de, bann detay, dizon, bann plan, kan nou pe submit li enn minisipalite ou enn district council. E si nou sanz nou Building Land Use Planning, BLUP, e nou Planning Policy Guideline, nou kapav deza met bann paramet ki gid bann konstriksion, si dan bann zone petet flooding, flood prone zone, ou met bann baryer de proteksion. Si nou kapav fini fer li la, bann draftsman ki vini apre ou bann arsitek ki vini apre, zot pou oblize baz zot lor sa bann dokiman la pou zot kapav gagn permi. Donk, se la direkteman nou kapav fors enn inplemantasion lor kouma nou kapav get sa. Donk, se petet enn lapros ki nou kapav fer. Me deziem, direkteman, si nou kapav edik lapopilasion zot mem pou, dizon, zot ena enn devlopman fitir dan enn zone a risk, zot kapav fini petet aranz li diferaman. Donk, zone a risk, zordi, nou konpran ki li nepli existe, partou et a risk. E donk, tou dimoun bizin kapav pran le prekosion minimem, me sirtou, larsenal legal bizin la pou kapav anpes dimoun konstrir ninport kouma. E nou retenir seki ou dir ki nou bizin kapav evolie, me sirtou lapar de responsabilite osi de zotorite par rapor a sa master plan land drainage la, ki inportan konkretize pou nou kapav gagn meyer vizibilite pou bann ane ki pe vini, sirtou avek sitiasion ki atandi, hein, avek le sanzman klimatik. Mersi boukou, Zaheer Allam, pou se presizion se swar dan nou lemision. Donk, nou res an kontak, bien evidaman, pou le fitir avek dot devlopman kan sa bann master plan la pou et pibliye. Nou pou mark enn kourt poz, 17 er pase de 22 minit, zot bann lapel zis deryer e zot pe swiv nou an Facebook Live avek bann video ki nou pe gagne an tan reel de lasitiasion sur le terrain, ou pou kapav swiv li lor nou Facebook Live de set emision. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeuble pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeuble pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeuble. Audio Plus, au cœur de l'info. La suite. 17 heures passées de 27 minutes, ou pe ekout Radio Plus, pe swiv nou an Facebook Live, nou lemision Au cœur de l'info ce soir consacré à les inondations, bann drin bouche, ki bann solision à court terme, mais surtout le calvaire de ses habitants dans plusieurs régions du pays ki depi kelke zour mintnan pe bizin sibir les foudres de la nature avec donc la montée des eaux, avec donc bann kanal, bann pon ki pe inonde. E nou pou koumans pran zot bann apel lor 208 4999, 208 5999. Mersi pou bann video zot pe anvway nou e ki zot pou kapav swiv pandan sa lemision la. E la, nou pou al an direksion, Elodie, de Nouvelle-France. Wi, nou ena Akshay avek nou. Bonswar. Bonswar. Wi, nou ekout ou, Akshay. Nou ramas enn boukou problem lematin, nou gagn lapli tonbe extra, nou gagn inondasion, preske tou vwazinaz, nou ramas boukou problem azordi. Gro delo. Enn gro delo ki desann azordi. Wi. Mwa, mo pa gagn pou al travay azordi, parski delo devan mo laport ver 4 pie oter. Dakor. E zisteman, donk, nou konpran ki ou finn inpe prizonie, donk, res dan lakaz kot ou. Alor, Akshay, sa sitiasion de Nouvelle-France la, tou dimoun finn swiv li lor bann rezo sosio. E se pa la premie fwa ki zot konn enn tel sitiasion dan larezion. Wi. Se pa la premie fwa, wi. Parski nou fer boukou konplint, nou al get District Council, nou get isi, laba. Me zame zot vini, zot gete. Me nou trouv nou an boukou difikilte azordi. Parey pou bann lezot abitan, mo sipoze, de larezion, hein, ou bann vwazin finn viv mem zafer ki ou? Pourtan, mo ena enn vwazinn akote mwa ki andikap. E so mari pa ti la, se pourtan delo rant kot li, nou al donn li enn sekour. Ena bann dimoun ki finn bizin kit zot lakaz ale dan sime kot ou? Non, konpletman non, pa sa. Selman delo inn rant, inn andomaz zot lamezon pli boukou. Alor, Akshay, nou konpran ki dan larezion de Nouvelle-France, ena enn pon ki ti konpletman inonde. Eski delo sa pon la ki finn rant dan lakaz? Non, an vre dir, se pa enn pon sa. Se anwo, se dan enn monselman, sa. Dan enn monselman. Bann kanalizasion ki mal fer. Mal fer bann kanalizasion, ki bann delo la devie dan enn lot monselman. Alor, nou pou gagn lokazion get sa bann zimaz par rapor a Nouvelle-France. Taler la, nou ti pe pas li, sa bann zimaz la inpe pli boner. Larezi, si kapav fer repas nou sa bann zimaz, vwala. Donk, nou pou trouv li dan kelke instan. Me Akshay, bann abitan de larezion, zot finn port plint plizier fwa, nou konpran. Me eski bann travo inn deza koumanse dan rezion kot ou? Non, non, zame, zame. Okenn travo pa'nn fer. Donk, pa finn ena travo ditou, donk, ziska ler, pou sa rezion la partikilierman, non? Non, zame. Akshay, mersi. Mersi pou lintervansion se swar. Donk, Akshay pe dir nou, Elodie, ki li finn prizonie dan so lakaz, li pa finn reysi sorti pou li al travay. E avek nou finn trouv deferlman delo dan larezion de Nouvelle-France, kot sa restoran, ki apel restoran Merveille, ki boner nou ti gagn lokazion koze, e kot enn pon finn konpletman sibmerze e delo la finn antrene dan bann lakour e boukou bann abitan finn gagn problem, sirtou bann efe personel, parski delo finn ariv oter leli, bann mobilie finn abime, lezaparey elektromenaze egalman. Egalman a La Marie, Jean-Luc, pre kot restoran Royal, donk ena 12 lakaz ki finn inonde, bann eleman, donk SMF sir plas, zisteman, pou kapav anlev delo ki finn akimile dan sa bann lakaz la. 208 4999, 208 5999. Nou al an direksion de 16e Mille, Babita est avec nous. Bonsoir. Oui, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir les auditeurs, bonsoir Radio Plus. Bonsoir. Donc, quelle situation à 16e Mille, là, à l'heure ki nou pe koze? Bon, là, c'est plutôt calme, mais depuis le matin, c'était catastrophique. Et moi, envie faire ressortir aussi que c'est pas la première fois. C'est la énième fois, je peux dire, qu'il y a ce problème-là dans le morcellement. Ki fer, madam, donk, ki pe poz problem dan landrwa kot ou? Au fait, moi, j'habite dans le morcellement Doma à 16e Mille. Oui. Et vous connaissez, dans le morcellement, ça fait bientôt 24 ans, 25 ans même, je peux dire. Et nous avons un problème de drain. Oui. Et le problème de drain, nou koz avek, pardon? Non, mo pe ekout ou. Allez-y. Oui, ça veut dire, nou koz avek District Council, conseiller, rien, rien à faire jusqu'à l'heure. Donk, dan lari kot ou, parey kouma Akshay, ena plizier mezon inonde? Oui, oui, mwa, mo dan morselman, plizier mezon inn Delo inn rantre, ponpie inn vini, inn bizin tir delo, inn bizin kas miray. Tousala inn pase dan le Morcellement azordi. Alor, eski ena enn sistem de drin dan le Morcellement kot ou abite, donk a Morcellement Doma? Doma? Ena enn sistem de drin, me kouma mo pe dir ou, drin la, li tro tipti. Tro piti. Se seki nou finn evok avek le minis Bobby Hurreeram enpe pli boner. Donk, li pe dir ki Morcellement Board kapav exiz ki fer bann drin pli gran, me la, dan ou ka, se bann drin ki tre piti e ki li pa resi absorb tou sa delo ki vini la. Exactement, voilà, sa mem, wi. E mwa, se sa, mo ti ekout misie le minis Bobby Hurreeram inn koze, me enn zafer mwa, mo ti pou dir, le Morcellement Board, avan zot donn enn permi, zot bizin bien gete, parski azordi, nou penalize akoz le problem de drin. E li pa boukou kot nou mem, ena boukou inn perdi. Mwa mem, par exanp, kot mwa, anba, se konpletman delo plin, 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 konpletman ziska lafenet. E mo'nn perdi boukou de soz, e mo pa lasel. Ena, kouma mo fek dir, mo'nn dir oparavan, ponpie inn vini, inn bizin kraz bann miray. Wi. Boukou, boukou, boukou dimoun pe plengne dan le Morcellement Doma, 16e Mille, me rien n'est fait. E pa pe fer nanye. Donk, si ou finn ekout laradio, donk Lameteo pe anons bann gros pli pou seswar. Kouma zot pe prepar zot a 16e Mille la, pou afront set sware la e set nwi la? Me mo panse nou pa kapav dormi, nou bizin atann, nou bizin veye. Mersi. Se bann vwazin akote, vwazin akote mem, so loto pa pe pran mars. Le Morcellement kot ou abite, ena konbien de fami apepre, hein? Konbien de fami ki... Ena anviron 175 personn. Kan ou dir personn, se mezon ou personn? Non, je parle de personnes, la, hein, personnes. Peut-être même 200, hein. Mo pa'nn kont bann zanfan, me adilt, mo pe dir 175. Se enn morselman resan? Non, non, mwa mem, mo dan morselman, sa fer 24 an deza. Dakor. Petet enn trantenn dane, mo panse, me li, sorry, me zot tou vini, zot vinn koz avek nou, bann minis, lot pou fer, ena draft, ena bann plan pou fer, me rien, rien, rien ziska ler. Zot pa tous enn bout terin kot nou, ni ouvertir enn drin, rien, rien ziska ler. Antouka, nou espere ki bann lotorite pe ekout ou e nou finn evok lakestion. Mo bien espere zot ekout mwa e mo pou, zot, Radio Plus ena deza mo nimero, zot kapav donn mo nimero telefonn, parski mwa, mo panse bizin fer kelke soz. E mo kone, mo sorry, mo pe pran enn tipe letan, me mwa, mo pe dir, j'espère ki pena enn mor dom dan le morcellement, parski sete vreman, vreman danzere. Dakor. Mersi ou lintervansion. Antouka, pli boner, nou ti gagn lokazion koz avek bann dimoun, zisteman, dan sa morselman la, ki ti intervenir, e nou finn zisteman poz lakestion par rapor a zot sitiasion o minis Hurreeram, ki pe dir ki le Morcellement Board, li pran an konsiderasion tou sela kan oktrway bann permi de konstriksion de morselman, me la, ou morselman, se enn morselman ki dat de kelke zane deza, donk nou pa tro kone kouma sa ti'nn fer par rapor a sela, me si zordi bizin reget lakalite, ladimansion de drin, bizin fer li pou evit ki bann dimoun konn bann sitiasion parey, kouma ou pe dir, pou evite ki ena mor dom, donk, a lavenir, parski lasitiasion ki nou pe trouve, ki dan bann video ki bann dimoun pe anvway nou, li extrememan inkietan, lakantite de pli, e donk delo ki akimile e ki pe desann, donk avek lavites, lapwisans, li vreman, vreman danzere pou bann abitan. Nous allons en direction de Chemin Grenier. Richard est avec nous. Bonsoir. Oui, bonjour, bonsoir. Oui, dis-nous, donc, ou ti gagn problem avek ou lakaz ce matin, c'est ça? Wi, savedir ena enn kanal ki pas akote avek mo lakaz la. Wi. Me tou sa delo ki sot Chamonix, Chemin Grenier la, tou pas par sa kanal la. Aster, sa kanal la, li sere anba, so pasaz delo, li sere. Wi. Aster, sa pon la, li enn pon, tou, ena masinn ki pas lor la tou lao. Li sede anba. Ok. Plizier kou, mo'nn fer bann kone, zot pa vinn gete. Mo pa trouv personn mem, SMF zordi, inn telefonn ponpie. SMF inn vini, inn tire enn ti foto. Li pa mem rantre, fwa pou debous kanal la, pou fer delo la pase. Me pa trouv okenn solision. Donk, ou lakaz finn afekte la, ce matin? Wi, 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 inn afekte. Kapav sede lakaz, kapav sede la, la. Pon la deza sede, kapav fer mo lakaz sede ansam. Ah, ou lakaz riske sede? Wi, normal, parski ena delo la fini kal avek mo miray. Me eski ou pou kapav res dan sa lakaz la se swar, pas lanwit dan ou lakaz? Non, non, mo pa laba la, mwa. Mo pa pe bizin res laba. Ok, ou finn bizin kit ou lakaz se matin? Wi, mo bizin kit laba parski deza ena bann travay, bann ki pe fer laba, deza pe ranze bann konstriksion, me sa voudre ki bann la fer enn demann ranz sa pon la, parski pon la deza sede, plis salte, nou rantre enn bous si. Ki pon sa, Richard? Ki pon? Camp Bob, Camp Bob, Chemin Grenier. Camp Bob, ok. Se matin, efektivman, nou ti gagn bann salte. Mo pa kone ki dimoun zet salte ladan, mo pa kone. Me dan sa pon la, pa netwaye zame, pa Pa netwaye zame, inn fini sede, pou pon la inn sede, so bann feray. Mem nou rant dan pon la. Me zame personn rant. La, le minis Bobby Hurreeram ti pe dir ki ena enn plan de netwayaz ki, le minis Bobby Hurreeram ti pe dir ena enn plan de netwayaz ki depi zanvie ti met an plas e ki zot pe asire ki le netwayaz fer. Me la, vizibleman, laba, li pa netwaye ditou, donk, pa netwaye, se mwa ki netwaye sa. Mwa ki rant anba pon, mwa ki gete si pa pon sede. Mo pa travay dan gouvernman, mo kapav get tousala, mwa. Me mo'nn fer enn bout ki bann la bizin fer enn zefor, zot ki zot vini, bizin vinn netwaye li. Bien sûr. Konpran la? Zordi la, mo'nn bouze dan lapli la, mo'nn al get tou bann dimoun ki bizin. Personn pa lakaz. Dakor. Me kot zot ete? Zot bizin lor terin la, dan bann moman la. Bien évidemment, bien évidemment. Zot konn dimoun, apre zot pa konn dimoun. Mersi an tou ka pou lintervansion, Richard. Mersi. Ale, ok, mersi boukou. Mo ti voudre ki Laradio Plus, avek tou seki pe donn nou, ki fer tou bann travay ki bizin, nou osi nou kapav gagn gerizon. Mersi. Mersi. Nou espere donk bann lotorite pe pran an konsiderasion seki ou pe dir, me nou, an tou ka, nou pe, depi se matin, hein, zot kone, donk zot kapav tourn zot ver nou parski nou pe eseye et le rele ant zot ek bann lotorite pou kapav fer tann zot lavwa e sirtou amenn zot problem opre de zotorite. Se seki nou tant fer avek le minis Hurreeram. Nou finn donn bann koordone a NEOC pli boner e nou espere ki, an tou ka, zot pe resi kapav et an sekirite la kot zot ete. Nous allons en direction de Septième Île. François est avec nous. Bonsoir. Oui. Allô ? Bonsoir, bonsoir. Oui, François, nou pe ekout ou. Allô, bonsoir. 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 Mo dir ou kot mwa lakaz inn nwaye net. Wi. Delo inn rantre partou, labou partou dan lakaz. Depi gramatin, nou sonn ponpie, zame ponpie ti vini. Donk la mezon touzour ena delo la. Delo ki oter apepre, François? Non, delo, mo krwar, dan lakaz, enn pie partou, liv, larmwar partou, tranpe, nwaye partou. Donk la, lapli inn arete, inn diminie, la, nou pe netwaye. Wi. Donk, se la premie fwa ki ou... Miray, ena enn miray, tou miray, tou tonbe. Se la premie fwa ki zot pe gagn sa dan sa... Non, depi 8 an, 8 an pe ale koumsa. Pa finn ena okenn travo ki'nn fer? Pena okenn travo, pena nanye. Donk la, vizibleman, ena enn problem, parski le minis la ti pe ena enn lalis, enn lalis de bann rezion kot finn fer bann drin, la, ou pe dir ki depi 8 an, nou finn tann lot dimoun pe dir depi 30 an, zot res dan enn morselman kot sitiasion la parey. Donk, veritableman, ena enn sousi o nivo de la bann rezion kot pe fer sa bann drin la e ki li pa pe ariv dan bann rezion kot veritableman bizin sa bann drin la. Mersi pou lintervansion, François. Nou pou eseye get enn kou o nivo lezotorite, me nou kone ena sa reynion la ki an se moman an kour e ki nou pa pe gagn okenn lotorite pou kapav vinn reponn a tou lezot kestion ki bann dimoun pe poze, apar donk seki le minis finn dir, me sirtou Land Drainage Authority ki, mo sipoze zot dan sa reynion la, zot osi, nou pa pe reysi met lame lor zot, nou pou eseye ziska taler gagn kikenn si la reynion termine avan lafin de lemision. Oui, ena egalman bann kestion, Jean-Luc, lor nou live Facebook, boukou de kestion konsernan, donk, ki plan pou enn evantiel evakiasion de bann dimoun avek bann lapli ki atandi o kouran de la sware. Ena egalman bann kestion lor lezexamen ki pou fer demin, bann examen de Cambridge. Biensir, nou pou eseye, nou pou tant avek lezotorite gagn bann eklersisman lor sa bann kestion, donk, ki... E zisteman, nou sipoze gagn Anil Kumardip ki, donk, le komandan de la Special Mobile Force, ki siez dan le National Emergency Operations Command e le Risk Reduction, donk, sa komite ki met sir pie la e ki responsab sa komite la. Risk Reduction and Management Center, voilà. Li an reynion, nou konpran an se moman, donk li pa pe reponn nou lapel. Nou espere ki nou reysi gagn Anil Kumardip avan lafin de lemision pou kapav dir nou inpe, zisteman, de preparedness plan, hein, par rapor a la sitiasion. Nou rapel ou ki nou an avi de pli toransiel. Lameteo pe atann pli gro lapli ankor, finn tann li, 60 milimet an 1 er de tan, e lasware, dan le rezion di sid e di sid-est, paret pou inpe konplike. Donk, kouma fer pou sa bann abitan la, bann dimoun ki zot lakaz deza dan enn sitiasion difisil, eski pe evakie zot? Donk, tou sela res poze e anmemtan, kouma ou ti pe dir li, boukou bann dimoun poz kestion par rapor a lexamen de Cambridge demin, se bann examen internasional. Donk, nou pa kapav pran lor nou pou ranvway li, alor ki li tenir dan plizier rezion anmemtan. Donk, ki bann dispozision, eski pou asire pou bann transpor, pou ki bann zanfan asire al dan zot sant examen? Zordi finn ena kanmem de zanfan ki lapolis finn bizin akonpagn dan zot sant examen parski zot ti pe gagn bann difikilte dan landrwa kot zot ete avek bann inondasion ki ti ena. Donk, tou sela res an sispan, toutes ces questions ce soir. Isabelle de Providence, bonsoir. Bonsoir, Priscilla. Elodie. Elodie. Elodie, wi. Ofet, nou problem konsernan landrwa Providence, Bois des Amourettes. Wi. Sa fer depi 28 an, depi mo res isi. Me toultan ki fer, nou gagn enn problem avek, ofet, nou ena enn kanal akote mo lakaz. Wi. Me sa kanal la, mo mem kan mo ena mo ser ki ti pe travay avek bann PPS, inn gagn 15 an de sela. Me telman bann konseye vilaz pa'nn fer nanye, pa'nn fer nanye, pa'nn fer nanye, mwa, mo ti bouze, mo ti ale, mo ti al get zot, koumsi kouma pou fer sa dren la. Parski nou ti pe gagn boukou problem, delo ti pe rant boukou dan lakaz. Me finalman, vreman, nou'nn resi abouti nou problem, zot inn dir zot pou vini, zot pou vinn fer, fini mizire, fini tou zafer. Ziska zour ki bann kontrakter vini pou zot vinn koumans zot travay, enn misie ladan dir mwa koumsa, eski mo konseye vilaz? Mo dir li non. Ler mo dir li non, li dir mwa, "Ok, madam, nou fini koz avek bann la, koz avek zot si ena pou zet bann materio kelkepar, apre lerla nou pou drese isi laba, kot pou kase pou nou fini." Dir tou wi. Apre, finalman, zot inn ale, enn sel ale. Kan mo'nn retourn District Council, zot dir mwa koumsa ki proze la inn fini fer. Me proze pa'nn fer. Nou'nn refer demars ankor avek bann konseye ki'nn revini apre. Kan nou'nn refer demars, zot inn dir nou pou fer proze la. Me finalman, zot pa'nn fer proze la isi, zot inn fer proze la par lot kote, akote mo lakaz par lot kote. E laba pena delo, pena nanye ki desann laba. Kontrakter inn vini, zot inn amenn zot slab, zot inn amenn tou zot zafer, zot inn fouye, zot masinn, tou zot zafer, zot inn fer zot travay. Me tou dimoun rekonet ki enn travay pa ti bizin fer. Lezour ou mo trouv kontrakter vini, mo dir li, "Eski sa travay la, ou pe fer sa isi? Sipozeman pa ti bizin fer sa de lot kote, parski isi pena delo ki desann." Li dir mwa, "Non, madam, pa gagn traka, ena de trwa plas koumsa dan landrwa pou fer." Me ziska zordi, pa'nn ena nanye. Mwa, mo lakaz, kan mo'nn ranze, oter ki mo'nn met mo bann blok, lamwatie inn fini later, telman li desann, li enn later, li lapant. Telman li desann, li desann, li desann, li akimile avek mo lakaz. Delo deza pas dan mo tiyo desarz ki mo mete pou mo levie. Pas ladan, rant dan lakwizinn, rant dan plakar, rant partou. La, kouma sitiasion ti ete se matin, donk, avek bann gro lapli ki finn gagne? Se matin, erezman, be, lerla nou bizin cancel tou nou laport ki vinn dan kot sa kanal la. Nou bizin, kouma dir, blok tou laport, nou met lafenet plito, nou tir laport laba, parski tro delo ti pe rantre, parski later la inn ariv tro o. Me ou bizin kone, parski ena enn bann Defi Media ki ti vinn filme dan landrwa la, zot ti vinn sa bout la la. Toultan sa bout la koumsa, touletan later la pran depi lao. Mo pou dir ou fran, kan sa later, sa delo la pe desann, mo akote, mo debout dan mo lakwizinn, mo trouv sa delo la pe desann. Si ou zet enn ti baba ladan, li pran li, amenn li lor lamer. Ou pa finn fer okenn konplint, madam, avek... Mo'nn fer konplint, mo'nn fer konplint. La, kan ena konseye vilaz, kan mo'nn dir bann konseye, bann ki'nn eli la, kan mo'nn dir zot, zot inn dir mwa koumsa, par kont lor la, sa proze la pa pou fer, enn tro bel proze. Li kapav enn tro bel proze, me selman, mwa, pou mwa, mwa, mo pa tro gagn traka, aster ki fer, parski mo'nn cancel tou mo laport, kouma mo pe dir ou. Me mo ena mo belmer ki res anba, li si, delo la, nou bizin, kouma dir, met bann miray. Me mo ena bann lot vwazin ki res akote, pli anba, apepre avek semin la. Sa bann la, kan delo la rantre, rant kot zot, rant dan zot plakar, rant partou. Me li pa evidan, kouma nou dir, tazantan nou pou bizin, tandi ki enn travay ki ti'nn deza fini vote pou fer, mo pa kone kot kas la inn ale, kot inn pase, me zot dir travay la, kan mo'nn al District Council, zot dir mwa travay la inn fini fer. Pa kapav dir ou kouma zot fer sa, ki kalite travay ki zot pe fer, me isi osi, get la, zot inn refer enn, inn gagn 1 an, 2 an de sela, zot inn refer enn la, kan mo'nn poz zot lakestion, zot dir mwa non, pou fer pou nou la apre. E touletan ki bann konseye vini, kan nou dir zot, pa bliye, non, non, sa, le non la, li deza lor lalis sa, sa proze la pou deza fer. Me zame li pa abouti. La bann ki'nn pran derniereman la, zot dir mwa koumsa, par kont lor la, proze la pa pou fer, li enn tro enn bel proze. Me selman li pena otan sa kantite, kouma dir, soz la, kouma dir, parski bann la ti fini vinn mizire, si zot inn vinn mizire, zot inn vinn fini dir pou zet materio, mo panse, enn zafer kapav fer. Wi. Me an tou ka, nou pou bizin get sa avek lezotorite, parski la, le problem, li tre tricky, Elodie, parski ena plas pa pe fer drin, travo pa pe fer, pe gagn inondasion. Ena plas pe fer, me problem la pe kontigne. Touzour bann mezon pe kontigne inonde. Donk, pe kontigne inonde. Donk, kel tip de travo eski nou pe vreman kone kot sa bizin ena bann intervansion, ki kote pe merit nou latansion. Vizibleman, pa tou landrwa ki pe gagn mem priorite e bizin kapav fer pare o pli prese bann rezion ki vremem dan bann sitiasion difisil. Depi se matin, nou finn tann boukou, boukou sa bann rezion la, e parfwa, sa bann rezion ki nou pe tande la, li pa fer parti de lalis ki Land Drainage Authority finn deza donn nou lor bann flood prone area. Se bann nouvo landrwa probableman ki finn azoute. Eski levaliasion de sa bann landrwa la pe fer, nou pa tro kone, me kan nou ekout bann temwagnaz de bann dimoun ki pe intervenir la, li sanblere ki bann drin pa pe al dan bann rezion kot vremem dimoun pe bien bizin drin pou evit parey sitiasion. Nous allons en direction de Phoenix. Ashfaq est avec nous. Bonsoir. Alo, bonswar. Wi, nou ekout ou. Wi, bonswar, tou bann invite, tou bann dimoun lor plato la. Wi. Ou kone problem drin, mo vinn antie lil mwa, antie lil Moris, konpre toulezour. Problem drin, se RDA. Le pli gran koupab, se RDA. Zot koup gazo, zot koup brans, zot devers tou dan kanal. La ou al antie lil, ou al Rister, la, mo fek pase la Rister. Grand Baie, Mapou, zot koup tou sa bann lerb la, zot devers tou dan sa kanal la. Kan delo vini, kot li ale? Li al pli devan, ena refoulman delo. Zot tay gazo lor ronpwin. Ena enn zafer ki apel gully, kot delo rant dan bann drin, kot li rant dan sa drin, desarz ronpwin la. Tou sa bann lerb la, tou sa bann kouinad la bouse. Se le pli gran koupab, se RDA. Ti minis Bobby Hurreeram, ti ninport sa bann gran ofisie la. Al fer enn letour, al Sin-Zan la, Sin-Zan, pa bizin al lwin, al Sin-Zan, pou get enn kou. Zot koup lerb, zot koup brans, zot ras bann pie soz vakwa, pie vakwa, bann pie sek, bann brans sek, fey sek. Zot devers tou dan kanal. Mo deza tir foto avoy Radio Plus. Mo deza tir avoy sa lor zot WhatsApp. Hein? Al get enn kou. Lerla ou vinn dir mwa kisannla le pli gran koupab ladan. Le pli gran koupab, se RDA. Pena swivi. Al lor lotourut la, Sorez. Pe devers later, pe devers so dan drin. Donk sa se ou version, sa se ou version Ashfaq, bien sir, nou pou bizin, Pa mo version, mo pe dir ou, al lor terin. Al lor terin, pou get enn kou bann drin la. Wi, sa se seki ou finn konstate, bien evidaman, nou pa kapav tret la RDA de koupab, nou pou bizin get osi, donk la version plito de la RDA. Merci, Ashfaq, pour l'appel. Nous allons en direction de Beau Songe. Roland est avec nous, bonsoir. Bonswar, bonswar. Bonswar, Radio, mo pa rekonet kisannla ki pe koze. Elodie et Jean-Luc, allez-y. Me mwa, mo ti anvi fer enn temwagnaz. Wi, nou ekout ou. Mo temwagnaz, kisannla ki konplis dan sa bann zafer ki pe, tou dimoun pe koz inondasion. Wi. Se ki noumem, noumem nou an tor ladan. Kifer noumem nou an tor, parski mo pou dir ou, mo ti pe monte lor motosiklet, lor mo motosiklet momem, enn dimoun inn baskil enn soz, enn kous dan enn kanal. Letan mo'nn arete, mo'nn get so plak nimero loto, ki letan mo telefonn gard lanvironnman, ki gard lanvironnman dir mwa, selman mo ena temwin. Sa mo'nn trouv sa enn drol zafer. Mo dir, be, mo pa konn boug la, be, letan mo al get la, mo ena kous. Sa inn balans dan mo figir. Be, noumem an tor ki zordi, ki mo tann dimoun pe sote, pe dir, zot lakaz inonde, zot lakaz inonde. Wi, ena laresponsabilite sitwayenn, hein, ki bizin. Wi, me zot mem ki zot ladan, zot mem, ou kone komie zafer mo trouve, la mo kone komie zafer mo pe trouve, la, bann mask ki zot met dan figir, kone komie mo trouve lor sime, mo get sa, mo pe gagn, kouma dir, enn ner. Bien sir, sakenn bizin kapav asim so responsabilite, parski nou pa anvi ki bann drin bouse, ki nou retrouv nou bann sitiasion parey. Mersi, mersi pou lintervansion. Se vre ki sakenn bizin pran so responsabilite, Elodie, e ki laresponsabilite sitwayenn, li extrememan inportan. Nou pa kapav kontign zet matla, zet frizider kase dan larivier e ki apre nou vinn plengne, nou dir ki larivier, donk, pe inonde parski pena mwayin pou ki delo ale. Alor, antretan, ena boukou, boukou bann lapel, bann mesaz pe demann nou ki pou arive travay demin. Bann fonksioner pe dir ena enn regulations ki an viger, kan ena enn warning in force, donk kan kominike finn emet. Me eski lalert de pli toransiel li pou ziska demin matin, nou pa tro kone. Lastasion meteo de Vacoas finn emet li apartir de 16h30. Nou bizin atann prosin biltin ki pou emet pou kone si lalert de pli toransiel minteni. E mo sir se lerla ki enn desizion pou pran o nivo de la fonksion piblik. Mo sir sa reynion ki ena lie an se moman avek le sef di gouvernman, tou sela pe pas an revi e nou pou gagn lokazion revinn lor la dan nou bann prosin Point Info. Wi, Jean-Luc, sel presizion, se ki le move tan pou perdire se swar e demin. Nou al an direksion di standar. Jean-Marc est avec nous de Port-Louis. Bonsoir. Wi, bonswar Jean-Luc, bonswar tou lemonn, bonswar tou lezoditer. Mo ekout misie Hurreeram koze, madam. Mo swete ki misie Hurreeram pou ena le pouvwar pou koumans aret bann konstriksion barbari la. Parski enn dimoun kan li fer so konstriksion, madam, mo sipoze li depoz so plan avek so finis tou ansam. Li pa gagn drwa bous kanal. Wi. Sa i arive o Piton dan bann lavil ki ena, li bous kanal la konpletman, me delo la kot pou ale, madam? Partou, partou li koumsa. Dan tou landrwa. E sa zafer sanzman klimatik la, li vinn pli pir, hein. Bann landrwa ki nou pa pou tann dir ki ena inondasion, li pou deborde ar delo. Se inpe nou responsabilite osi. Se laminisipalite ki antour. Ena dimoun li fer konstriksion, so permi pa ankor aprouve, li fer konstriksion. So dir li ale fer to travay, pa trakase twa. Kot ena politik involv dan sa pei la, tou inn gate, tou inn vir anba lao. Se sa ki mo ena pou dir. Mo espere ki sa bann gran gran latet la pe ekoute sa ki mwa mo pe dir. Nou pe soufer zordi akoz politik. Mersi. Ok? Mersi, mersi. Mersi Jean-Marc de Port-Louis. Nou al an direksion de Pereybere. Rajesh est avec nous. Bonsoir. Bonswar Radio Plus, bonswar tou lemonn. Wi, nou ekout ou, Rajesh. Wi, enn ti temwagnaz. Anfet, mo abit Pereybere, mwa. Wi. Ou kone, dan lane 90 a 2000, mo ti pe gagn boukou problem laba avek sa bann konstriksion barbar la. Tou kalite promoter vini. Alo? Wi, nou pe ekout ou. Tou kalite promoter, net vini, net aranz batiman, fer monselman, tap bel bel jackpot. Apre, sa koz problem dan lavenir. Zot bous tou bann dren. Boukou problem nou gagne dan Pereybere. E sa, zordi pe repete partou avek sa bann fason ki zot pe fer bann konstriksion barbar. Pou vwar zot, zot pe gagn gro gro kas, zot pe tap gro gro penti penti larzan. Lerla ou trouve ki ti dimoun pe soufer. Bann monselman pa gagn mem permi, ou tou District Council. Zot pa merite permi a District Council, pa kone kot zot pase, ki deal zot fer anba latab, net donn bann promoter permi ale al fer monselman. Sa kout boukou, boukou, boukou kas zot gagne. Zordi, vwala sitiasion ki nou ete, nou tou pe soufer. E boner mo tann minis Bobby Hurreeram pe dir pou ena 4 miliar roupi ki pou bizin debourse pou kapav dres partou, pou fer bann dren, pou al ziska lamer, pou ki delo al dan lamer. Zordi, sa bann promoter la, inn gagn par miliar. Azordi, nou, nou kas bann ti dimoun, ti malere, pe trime, ki pou bizin al kontribie pou dres sa la. Li inzis. Mersi, mersi, mersi Rajesh. Nou pa kapav dir ankor enn fwa. Alor, nou finn gagn taler la enn mesaz, Elodie, du député Vikash Nuckcheddy, député nimero 9, pe dir pou bann morselman, se bann promoter fer le neseser, se seki gouvernman fer o nivo de bann morselman, se par bonn fwa ki li fer li, se la responsabilite de bann promoter de sa bann morselman la. Donk, asim zot responsabilite. Vwala, donk nou finn rod li enn tigit pli boner pou li kapav intervenir. Li pa, donk, ti disponib pou enn intervansion. Dave de Quatre Bornes, bonsoir. Wi, bonzour, bonswar tou lemonn. Bonswar. Wi. Epi, Jean-Luc. Wi, nou ekout. Zafer mo ti pe dir, mo pe koz enn tipe lor kote bann konstriksion ek lor lanvironnman. Jean-Luc, bon, mo pa la pou pwint dedwa personn. Ou kone, sirtou seki pe pase dan lesid, kan nou get sa bann konstriksion la, li pa zis dan lesid, inpe partou. Wi. Ena boukou konstriksion, dimoun kan lakaz ilegal, zot pena permi zot. Zot kol enn bout isi, kol enn bout laba, kol enn bout. Be kot District Council ete andan ladan? Non, me zot, Jean-Luc, mo krwar ou pou dakor ar mwa. Wi, biensir. Kan ou pe ranz enn lakaz, si ou pe ranz enn lasam, ou pas par District Council, sirtou dan lakanpagn. Wi. Ou fer depoz ou permi, si li aprouve, li aprouve, me dimoun ranz lakaz kot gagne. Kouma gagne? Ou pe ferm sime dilo. Ou pe sey konpran la? Wi, wi. Parski ou kone, Jean-Luc, kan nou pe koze, lapli pa date de zordi ki li tonbe sa. Il y a des années, des siècles ki'nn traverse sa. Ou dakor, pa dakor? Wi, bien sir. Me zordi, kan nou pe get konstriksion, kole, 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 li pe rann lakaz lor kanal partou. Me dilo la kot pou ale, Jean-Luc? Li pou bizin pas par lakaz. Aster dimoun pou dir, ayo, dilo pe rant dan mo lakaz, pe rantre. Bon, mo pe dakor, mo konpran sa bann dimoun la. Me, eskiz mwa lexpresion, se bann konstriksion inpe ilegal osi. Wi, me anmemtan, bann otorite bizin kapav pa donn permi. Exakteman, pa done, Jean-Luc. Kan District Council pe gagn bann demann de permi, kan minisipalite gagn demann de permi, pou sa tip de konstriksion la, bizin asire. Jean-Luc, ti kopin, al, konbien enn misie fek koze, al ranz ou lakaz, li travay dan minisipalite, tou ale, mwa, mo la pa gagn traka. Al koumans ranze, al sey konpran ki mo anvi dir, politik ankor, enn. Enn lot zafer, mo pe dir koz lor lanvironnman. Mo ti telefonn Minister Lanvironnman, ena enn terin vag, ena plizier bann dimoun vinn kit zot loto la, wi, li pouri, li res la enn tou. Li pe pouri, pe pouri lor enn terin vag sa. Dime enn gro dilo pe desann. Anou dir, enn linondasion pe desann. Kot sa bann masinn pouri la pou ale? Pa pou al tap lakaz dimoun, pa pou al touy dimoun, pa pou al fer bann inondasion. Mo telefonn Minister Lanvironnman, mo pran mo letan, mo telefone, mo dir mwa ki mo ete tou, zot dir mwa korek, misie. Zot pou vinn gete. Ou krwar kan zot vinn gete, ki zot dir mwa ou krwar? Dapre ou, ki zot kapav dir mwa? Dapre ou, ki zot kapav dir mwa, Jean-Luc? Zot dir mwa, non, pa konsern zot, sa konsern minisipalite. Eskiz mwa, Jean-Luc, mo krwar mo'nn fou pou mo fer, mo telefonn zot. Mo'nn kanmem, mo'nn aport mo lavwa e mo'nn amene, mo'nn montre zot, zot gete tou, Jean-Luc, pa zot pa'nn gete. Ena sa bann masinn ki abandone dan bann karo la, dan bann plas la koumsa la. Right? Zot dir, non, me pa konsern zot, zot get minisipalite. Mo al get minisipalite kanmem, kan dir, be non, konsern lanvironnman. Jean-Luc, ki mo bizin fer dan sa ka la? Ala enn tipe mo pe dir ou, Jean-Luc, kan ou dir lotorite konserne, ena pe boukou zot responsabilite osi, sa ki arive dan sa pei la zordi, Jean-Luc. Wi, parski bann lalwa la, me enforcement lalwa, parfwa li pa fer. Donk, li inportan ki kapav asire ki respekte lalwa. Nou fer bann lalwa, nou met bann regleman, nou amenn bann board, nou fer, me si nou pa reysi asire ki lalwa la, donk, li aplike, la, bien evidaman, tousala, li rann kadik, donk pena lie ena li si nou pa kapav fer aplik li. Donk, nou pe ariv biento lafin de lemision, Elodie. Rapidman, enn dernie lapel, Sanjeev de Plaine Magnien, nou ekout ou. Wi, bonswar. Bonswar. Mo ti pou intervinn konsernan sa problem inondasion la. Alezi rapidman, Sanjeev. Me mwa, mo pa tro dakor ek sa misie ki fek koze la, apropo li ve dir ou, bann dimoun rann enn ti lasam isi, enn ti lasam laba, sa pe koz dilo rant dan lakour dimoun. Li pa sa. Parski enn dimoun, enn ti dimoun, li pou rann enn lasam, enn lasam, pou blok enn pasaz dilo. E li pe dir ou, bann ti lasam ki zot bann kopin, bann ti kopin, bann ti isi laba, manti. Mwa, mo pou dir ou fran, parski mwa, mo'nn deza dir sa plizier fwa, al gete kot dilo pe sorti, pe rant dan lakour bann dimoun. Laplipar dilo sot dan karo kann, sot dan bann morselman. Get kouma ou trouv dan Bofon Trwa Boutik. Wi. Dilo inn desann. Kot dilo inn sorti? Eski sot dan lakaz dimoun? Non. Dilo inn sot dan bann morselman ki bann lapropriete inn fer. E pa'nn fer bann kanalizasion dilo kouma bizin. Alor dilo la, dilo, ou kone dilo, li bizin, li ena so plas li. Alor, kan zot fer bann mekanizasion, parski zordi zour, Lil Moris antie, e bann lapropriete pe fer bann mekanizasion, parski pena kann maniel aster, zot fer pou masinn koupe, bizin fer terin la plat. Alor, ena bann waterway ti deza existe bien lontan. Alor, zot bous bann waterway pou fer terin la plat, pou zot prospere, zot gagn zot kann, zot. Me, an finalman, dilo la, li desann, kot li pa gagn plas pou li ale, li rant dan lakour, li rant partou, kot li gagne. Wi, li infiltre, dilo sa, li pou kapav. Mo'nn deza dir sa plizier fwa, me gouvernman kone, mo'nn deza koz sa lor enn radio, li dir nou deza koz ar minister, minister dir okouran sa zafer la. Be okouran kwa? Res trankil. Apre, zordi, be vinn koz pa konbien miliar pou koute pou fer kanalizasion. Tousala pou depanse, sa pou res parey, tan ki zot pa met lame lor bann gro rekin. Mersi. Mersi ou lintervansion. E donk, to finn poz lakestion a Bobby Hurreeram ki finn dir nou, efektivman, ena bann bidze ki'nn vote pou larefeksion de drin, me refer, fer drin kot pena e osi asire ki dilo la ariv ziska lamer, me, bien evidaman, antretan, bann abitan dan plizier rezion pe konn lasitiasion ki devan nou avek, donk, enn sitiasion katastrofik pou sertenn fami depi lasemenn dernier. E donk, an atandan ki bann travo sur le long term fer, ena osi bann mezir ki bizin pran dan le kour term pou fer ki sa bann dimoun la kapav viv trankil kot zot, e kan ena sa bann lapli la, zot pa bizin a sak fwa viv lor enn stres, lor enn tansion, e ki donk delo rant kot zot. E la, lanwit, boukou fami, nou kone, dan enn sitiasion difisil, parski lameteo pe anons ankor de gros zavers, e dan sa bann rezion ki deza fini satire la, bann dimoun pa tro kone kouma sa pou pase. An tou ka, nou de tou ker avek zot. Zot ena bann nimero telefonn de la stasion de radio. Zot kapav donk pran kontak avek nou, ek nou WhatsApp egalman. Ninport ki moman, nou pou la pou kapav et le lien ant zot e bann otorite, Elodie. Voilà, kouma ou pe trouv li anba de lekran, ena enn avertisman de pli toransiel ki an viger à Maurice depuis 16h30, donc cet après-midi. Restez avec nous sur toutes les plateformes, donc, du Défi Média Group pour suivre l'évolution de la situation. C'est la fin de cette émission. Merci d'avoir été avec nous. Merci à nos intervenants. Merci à vous également, Jean-Luc. Merci, Elodie. On se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle émission. Bonsoir. Au cœur de l'info. Au cœur de Best wishes from Waz on the occasion of Ramadan. Bienvenue à Sikai Clinique Tamarin. Située sur la côte ouest de l'île Maurice, Sikai Clinique Tamarin regroupe 20 professionnels médicaux et paramédicaux qualifiés et dévoués dans diverses spécialités. Avec son engagement à apporter une expertise médicale dans la région avec l'ouverture de cette nouvelle clinique satellite. Notre établissement de santé pluridisciplinaire a pour vocation d'apporter des soins adaptés qui sont dispensés par nos médecins qualifiés, suivis d'un service de qualité. La clinique propose une panoplie de services tels que les consultations couvrant plusieurs spécialités médicaux, un service imagerie, radiologie et un service de laboratoire à travers sa marque Silab. Pour toute urgence, veuillez contacter notre service d'urgence sur le 118. Nous sommes ouverts 7 jours sur 7, de 8 heures à 20 heures. Soutenue par deux principaux hôpitaux de santé privés de l'île Maurice, la clinique d'Arnay et Wellkin Hospital, Sikai Mauritius Limited réitère son engagement à fournir les meilleures solutions de santé à la population et étend ainsi ses services dans la région ouest du pays. Sikai Clinique Tamarin, plus proche de vous pour mieux vous servir. Restez chez vous. Nous vous livrons sur le seuil de votre porte en toute sécurité. Commandez en ligne sur www.store.quality.mu. Bon shopping! Quality Beverages wishes you Ramadan Mubarak. Vous pensez déjà à un succulent briani pour la fête Eid ul-Fitr ? Aux pâtisseries turques Orange Blossom, nous vous recommandons de placer vos commandes le plus tôt possible. Contactez-nous par WhatsApp au 5 818 6002 pour vos commandes de briani et kabsa et 5 794 39 73 pour les pâtisseries turques. Adali, rue Labourdonnais, Port-Louis. Découvrez un nouveau meal spread avec ses huit vitamines essentielles, un emballage biodégradable ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil. Anplis, mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo meal spread, mil fwa sa. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster-la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. Vadilal की तरफ से पूरे दिल की गहराइयों से रमज़ान करीम मुबारक।